Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad, al-mab'usi rahmatan lil alamina kaffah, wa ala alihi wa sahbihi dzawiz zuhdi wat tuqa wa ulul himmah wal istiqamati wal karamah, mamba'il ilmi wal hikmah. Shalatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumiz zahmah. Yaumun fariqun fi ni'matil Maula azza wa jalla, wa fariqun akhar fil adzabi wan nikmah. Amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Ashabal fadilah, para alim ulama, para kiyaè, samadhâjâna para pinisepuh, èbhu nyaè, dâ' ka samadhâjâna jajaran pengurus wilayah NU yang hadir malam ini, kebetulan tokoh-tokoh NU yang ada di pengurus wilayah dari area Jember cukup banyak hadir è malem mangkèn bân samadhâjâna S3, ketuana Es Lilin. Bâdâ Profesor Fathur Rozi nèka wakil ketua Tanfidziyah, bâdâ Profesor Babun nèka profesor asli, bânnè protolan jual telor, bânnè. Bâdâ Bapak Hasan, PhD, nèka jhughân Rektor Universitas Jember. Dâ' ka samadhâjâna pengurus Nahdlatul Ulama cabang yang hadir, baik dari unsur Suriyah maupun Tanfidziyah, bân samadhâjâna aktivis Nahdlatul Ulama dari unsur lembaga Lajnah Banom, termasuk muslimat sè ghi' bhuru aparlo, bân fatayat, para santriwan, santriwati, alumnus Pesantren Zainul Hasan Genggong, maupun dari pesantren-pesantren yang lain yang hadir. Warga Nahdliyin, Nahdliyat, muslimin, muslimat, utamanya para bapak pejabat sè hadir dari jajaran Muspida Jember, baik dari pegawai negeri sipil, TNI maupun Polri. Wabil khusus Akhil Karim, Ibnil Karim, Kiai Haji Fakih. Ca'na kaulâ ghi' bâk abiddhâ pangaran aroko'a ta' dhâddhi berarti. Alhamdulillah, bersyukur ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ nèka ngangghuy bahasa napa sih? Indonesia, Madhurâ napa campor? Campor, ghi? Alhamdulillah, bersyukur ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è malem mangkèn ca-kanca santrè bân alumnus Pesantren Zainul Hasan melaksanakan kegiatan dan agenda rutin alumnus dalam bingkai Tanazzaha Ikatan Alumni dan Santri Pesantren Zainul Hasan dalam rangka halal bihalal, juga dalam rangka haul para muassis, para pendiri dan pendahulu Pesantren Zainul Hasan Genggong, para bellina Allah, Kiai Muhammad Hasan, Kiai Hasan Saifur Rijal, Nyai Hajjah Imami Hafsawati. Atas nama pribadi bân keluarga besar Pesantren Zainul Hasan Genggong, menghaturkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Teriring doa, jazakumullah ahsanal jaza fid dini wad dunya wal akhirah, dâ' ka samadhâjâna para santrè, alumnus, wali santrè, dan semua pihak sè kalabân tulus bân ikhlas ikut mendukung pelaksanaan majlis è malem mangkèn. Moghâ-moghâ èbâles sareng Allah kalabân bâlessan limpahan pahala bân keberkahan kehidupan, baik è dhunnya, utamanya kelak di sisi Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan majelis kita malam ini sarat dengan barokah dan manfaat, kalabân barokana ashabil haul, saèngghâ sobung sèttong orèng sè meninggalkan majelis ka'dinto dhâggi', kecuali sarat kalabân barokah bân manfaat yang bisa dirasakan dalam kehidupan yang fana ini, terutama kelak di sisi Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Kaulâ yakin, haqqul yakin, jhâ' yèn majlis è malem mangkèn nèka termasuk majlis sè èdhâbuwâghi sareng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Inda dzikris sholihin tanzilur rahmah." Ketika kita mengingat, mengenang, menyebut-nyebut orèng-orèng sè soleh, orèng-orèng sè semma' dâ' ka Allah, maka rahmat agrudus dâri attas langngè'. Moghâ-moghâ sè rabu nèka sadhâjâna kalabân syafa'atta Rasulillah, barokana ashabil haul, èparèngana tekka hajhât, tekka hajhât dhunnya, tekka hajhât pangaterro kaangghuy kehidupan akhirat. Amin, ya Rabbal Alamin. Para hadirin hadirat sekalian, Hadratus Syekh Almarhum Al-Arif Billah Kiai Muhammad Hasan nèka ampon meninggalkan kita lebbi dâri 60 taon. Ananging nama beliau, jasa-jasa beliau nèka tettep èkennang sareng masyarakat. Almarhum ka'dinto pola mè' bâdâ sè ghi' ta' onèng. Menutup usia dâlem omor 115 taon. Dalam keadaan sehat walafiat sampai menjelang wafat beliau. Rama abdhina Kiai Hasan Saifur Rijal Nèka laèr Kè Seppo pon omor 87 taon. Bâ' bâdâ orèng Jember omor 87 taon ghi' kowat aghâbây ana'. Omor 105 taon ghi' ngaghungè pottrè sèttong. Nèka Kè Seppo. Dhâddhi barokah omorra. Kaulâ yakin beliau termasuk è dâlem hadis Nabi, palèng bhâghus-bhâghussa orèng sè lanjhâng omorra bân bhâghus amalla. Bâkto beliau omor sekitar 112 taon, 3 taon menjelang wafat beliau, nèka santrè sè istiqomah tekka'a santrè mingguwân, nèka Hadratus Syekh Kiai Hamid Pasuruan. Ngaghâli non ghi, dhâddhi mon Rebbhu Kiai Hamid èbulâng bi' Kè Seppo, bahkan waktu Kè Seppo nèka pon bâk semmo songkan. Tapè ghi' ngimamèn. Nèka Kè Hamid èbulâng kalabân èto'-koto'èn ca'èpon. Dhâddhi Kè Hamid coma adhâbu, "Èngghi, èngghi, èngghi." Sala sèttong panyalèndhâ'ân almarhum, beliau pon dinyatakan detak jantung bân nadi sobung. Nèka jari-jari tangan sè biyasa èghuna'aghi kaangghuy wiritan, nèka ghi' tekko-tekkan. Tekko-tekkan sekitar sampè' 15 mennit. Dhâbuna Rasulullah, orèng rèya matè sesuai kalabân cara matèna è bâkto ghi' odi'na. Karna biyasa awirid, tekka'a song-sobung ghi' tettep paratèna. Subhanallah. Mèlana apapun yang terjadi di pesantren Zainul Hasan, perkembangan, kemajuan, bânnè polana sè ghi' odi'. Al-mamba' nèka dhâri Kè Seppo. Èlmona Kè Seppo, barokana Kèyaè Seppo, kakramatna Kèyaè Seppo. Mèlana bhâdhân kaulâ ka para alumni sènga', bâ'ân mon la molè ka masyarakat, pa' minimal Fatihah ka Kè Seppo saarè samalem 40 kalè. Cicil ta' apa-apa, jâ'. Niat kèrèm Fatihah ka Kanjeng Nabi, ka ghuru, bi' ka orèng towa, sopajâ silsilah syuyukhiyana kowat. Mon bâdâ santrè ginggung bâk ta' patè bhendher, korang Fatihana sè nèka bhâi, pon. Ngaghâli jâ' sala'aghi pon dhugghâ. Nyarè kabulâna Allah sè ngaghungè titel pangkat Al-Arif Billah nèka ta' ghâmpang. Waliullah Al-Arif Billah ini tidak ada sekolahnya, berarti. Sampai kiamat tidak akan ada sekolah tinggi atabâ universitas buka fakultas waliullah, tidak akan ada. Atabâ fakultas jurusan ikhlas, jurusan tawakal tadi. Karena pangkat aulia, pangkat al-arifin atabâ ahlul ma'rifah nèka melalui riyadhah, melalui tirakat, melalui taqarrub dâ' ka Allah. Mèlana napa sè wali nèka? Mon orèng ta' parcajâ ka wali, la tao kabbhi dalil. Malah para tarètan, orèng sè ta' parcajâ ka wali, tidak percaya kepada karomatul auliya inda aksari ulama'ina salaf, orèng nèka kufur. Alasannya, karena berarti tidak percaya kepada beberapa ayat-ayat Al-Quran yang jelas menerangkan tentang adanya para wali, waliullah, dan tidak percaya terhadap para ayat-ayat Al-Quran sè lakar ta' sakonè' sè nerrangaghi tentang karomatil auliya. Dhâddhi wali ta' ghâmpang, dhâddhi al-arif billah ta' ghâmpang. Waliullah sè ghâmpang nèka dhâddhi wali morèd, wali santrè, wali walidayya, bânnya' lambân. Tapè wali nèka al-wali huwa al-qarib. Wali adalah orang yang dekat bahasana menurut tata bahasa. Wali nikah berarti orèng sè palèng semma' ka orèng sè anikah. Wali hakim, wali kota. Fa idza kanal abdu qariban minallahi ta'ala bi kasrati ikhlasihi wa ta'atihi, wa kanallahu qariban minhu bi ihsanihi wa fadlihi wa rahmatihi, fahunalika hasolatil walayah. Ketika seorang hamba Allah dekat kepada Allah dengan istiqomah amal taatnya bân keikhlasannya, Allah dekat kepada hamba tersebut dengan limpahan rahmat dan anugerahnya, maka pada saat hubungan hamba dengan Allah seperti itu, hamba itu mendapatkan predikat atau pangkat al-walayah, kewalian. Padâ bi' al-arif billah. Al-arif billah nèka artèna ahlul ma'rifah, ahli ma'rifat. Allah bukan hanya diucapkan, agama bukan hanya bisa diomongkan. Syariat agama tidak hanya didengarkan, Allah ta' coma èpèrengngaghi, tapè Allah terasa hadir di dalam hati yang paling dalam. Karena merasa Allah hadir di dalam hatinya, maka dhibi'in selalu mengontrol tingkah lakunya. Mèla dhâri nèka wali èkoca'è mahfud, èrèksa kalakowanna bi' Allah. Karena wali orèng sè tingkah lakunya nèka dikontrol berdasarkan izin dari kontrol Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi waliullah atabâ al-arif billah nèka tingkat yang sangat tinggi dari hamba Allah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla ghânèka èsebbhut waliullah, orèng sè dhâddhi kekasina Allah, orèng sè semma' ka Allah, èsebbhut ahlul ma'rifah atabâ al-arif billah, orèng sè ma'rifat dâ' ka Allah, kennal dâ' ka Allah. Kemudian pangkat wali tabâ ma'rifat ada dua macam. Bâdâ sè aropa minnah, pemberian dari Allah. Ta' mandhâ' remman, tanpa bagaimana-bagaimana, langsung èberri' pangkat wali ma'rifat, punya karomah. Conto, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, molaè ghi' bhâji pon nyalèndhâ, dhâddhi na'-kana' pon nyalèndhâ. Imam Syafi'i, sohib madhab Syafi'i, madhab yang diikuti oleh mayoritas umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam di negara yang kita cintai, Negara Kesatuan Republik Indonesia, Imam Syafi'i umur 7 taon apal Qur'an. Umur 10 taon apal kitab Al-Muwatta' karanganna ghuruna Imam Malik, sè ngaghungè madhab Maliki. Omor 10 taon dibawa oleh sang ibu mondhuk ka Madinah, dâ' ka pesantrènna Imam Malik. Èbhuna mator, "Kiyaè, pottra abdhina Syafi'i ka'dinto, alhamdulillah, Kiyaè, ampon apal kètab karanganna ajunan." Bârâmpa jilid para Muwatta'. Ca'èpon Imam Malik sè ngarang, "Bâ masa', Nyaè?" "Èngghi. Malah bânnè ghun apal dâri adâ' ka budi, dâri budi ka adâ' apal, Kè." "Ako," ca'na Kè Malik, "kaulâ sè ngarang ta' apal, Nyè. Masa' pottrana ajunan omor 10 taon apal?" Dicoba, dites è adâ'na santrè-santrèna Imam Malik, ongghuwân Imam Syafi'i apal Al-Muwatta'. Secara akal, impossible. Tapi ini bukan urusan akal, ini karomah. Kaulâ bân ajunan parcajâ mon andi' iman. Baik mukjizat yang memperkokoh kebenaran risalah nubuwah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka karomatul auliya juga memperkokoh, memperkuat keabsahan, kebenaran syariat sè èbhâkta sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita bicara tentang karomatil auliya, jhâ' ngangghuy akal, tapè ngangghuy keyakinan. Karena karomah ca'èpon santrè amrun khariqun lil adah. Sesuatu yang di luar al-adah. Al-adah nèka mon bahasa tauhidda sunnatullah. "Wa lan tajida li sunnatillahi tabdila." Mon kaangghuy orèng sè ta' andi' iman, orèng sè ta' andi' iman, sunnatullah nèka dianggap sebagai dialektika alam. Cabbhi peddhis, bujâ accèn, marè sèyang bâdâ malem, marè malem bâdâ sèyang. Ini dialektika alam. Tapè mon ca'na santrè, orèng sè andi' iman èkoca'è sunnatullah, lakar atoran dâri Allah. Nah, karomah atau mukjizat di luar itu. Mèlana, karena di luar dari sunnatullah, maka baik mukjizat maupun karomah masuk dalam teritorial iman yang tidak semuanya tidak bisa dirasionalkan, tidak semuanya. Sè palèng sayang, para tarètan, bânnya' lembaga-lembaga pendidikan yang berlabel Islam, baik dalam negeri maupun luar negeri, maunya nèka semua tentang iman mau dirasionalkan. Sehingga akibatnya bisa menjauhkan anak didiknya dari Islam malah, dari iman. Sebab tidak semua persoalan iman dapat dirasionalkan, ta' kabbhina maso' akal. Ada persoalan iman yang di luar wilayah atau teritorial akal. Bânnè teritorial akal. Mon akal nèka ilmu pengetahuan, mon iman nèka keyakinan. Beda. Asas-asas ilmu ini trial and error. Coba-coba, pengamatan. Ta' samadhâjâna mukjizat bisa dicoba-coba dan diamati. Contoh, Isra Mi'raj tidak bisa dilakukan kepadanya coba-coba atau pengamatan. Kalèro mon orèng mengumpamakan Isra Mi'raj dengan pesawat ulang-alik, dengan Sputnik, dengan Challenger, kalèro. Itu masih dohir, bânnè ghaib, ta' bisa. Paham, ghi? Bânnya' urusan iman sè di luar rasional, di luar jangkowan akal. Misalla, sèksa kobhur. Siksa kubur mau diamati, mau dicoba-coba, ta' bisa. Karena alam lain. Beda antara iman dan ilmu. Ilmu nèka bertitik tolak dari akal, iman bertitik tolak dari hati. Iman adalah pembenaran hati, bukan pembenaran akal. Kedua-duanya kita perlukan, mèlana di Al-Qur'an Allah bersabda, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Hamba Allah akan diangkat derajatnya oleh Allah apabila dia mempunyai keseimbangan antara iman dan ilmunya. Buktèna, berarti, menurut Islam dan juga menurut kacamata modern, orèng intelek nèka bukan hanya mengandalkan intelektualitas quotient, tapi juga spiritualitas quotient. Cerdas, pènter, tapè bâtènna rosak, bahaya. Sè matadâ' pèssèna naghârâ bânnè orèng budhu, orèng pènter. Tapè karna imanna tadâ', justru ilmu membahayakan dirinya dan orang lain. Ta' heran mon Rasulullah adhâbu, "Manizdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad minallah illa bu'da." Barang siapa ilmu pengetahuannya bertambah, tapi hidayahnya tidak bertambah, maka dia makin pinter, bukan makin malah mendekat kepada Allah, tapi malah makin jauh dari hidayah Allah. Dhâddhi bhidhâ antara ilmu bân iman, tapi kedua-duanya kita perlukan. Ilmu dapat memelihara kita dari bencana duniawi, iman memelihara kita dari bencana ukhrawi. Iman menentukan ke mana arah hidup yang kita tuju, ilmu mempercepat kita, termasuk teknologi, mempercepat kita untuk mencapai tujuan hidup kita. Menurut ulama salaf, ulamainas salaf, ilmu itu diibaratkan dengan air telaga yang jernih, tapi kadang-kadang mengkeruhkan pikiran pemiliknya. Iman diibaratkan dengan air bah yang gemuruh, tapi menenangkan hati pemeluknya. Dhâddhi, mon aomong masalah keramat, mukjizat, jhâ' pas ngoca' ta' maso' akal. Pancèn ta' maso' akal. Jhâ' la amrun khariqun lil adah. Tapi harus menerimanya maddhâin kalabân keimanan. Wali sanèka kèya ngaghungè kekeramatan-kekeramatan. Orèng ta' bisa ollè barokana auliya, karomana auliya, kalau dia tidak yakin. Man lam ya'taqid, lam yantafi'. Ajunan ziarah ka Wali Songo. Tapè mang-mang, bâ' bâdâ barokana, oh, ta' ollè ongghu. Tapè mon yakin ollè barokah, insyaallah merasa mendapatkan manfaat. Wali atau ahlul ma'rifah itu sendiri bânnya' macem. Wali nèka bâdâ 37 macem pangkat wali. Yang tertinggi nèka aktop nyamana, wali kutub, kadhiyâ Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, wali kutub. Kutub itu ponjhâr, para tarètan, presidenna wali, kutub. Neng è syi'ir sè segghut èdhâbuwâghi sareng Hadratil Walid, "Wal auliya zawu karamatin rutab, wa man tahau li waladin min ghairi ab." Wal auliya, dhinèng pan-bârâmpan wali, arèya zawu karomatin, andi' kakaramatan, rutab yang bertingkat-tingkat. Pertama bâdâ aktop, a'immah, anjab, abdal, wali abdal. Yang paling bawah nèka nyamana wali sittatu anfus. Wali enam serangkai. Sittatu anfus nèka setiap kurun pasti ada. Setiap generasi pasti ada. Nem-nem. Sobung omor èghântè, sobung omor èghântè. Mungkin ta' onèng kenapa Kè Hadratus Syekh Kè Abdurrahman Wahid itu termasuk sittatu anfus, wallahu a'lam. Tapi saya yakin, haqqul yakin, sè ajâgâ Nahdlatul Ulama èngghi sittatu anfus nèka. Karena Nahdlatul Ulama ini ownernya, pemiliknya itu aulia. Sebab isi dan ruh perjuangan Nahdlatul Ulama adalah perjuangan para aulia. NU nèka coma bâddhâna, essèna wali. Mèlana kaulâ yakin sè ajâgâ NU nèka sittatu anfus. Mèlana jhâ' cem-macem ka NU. Jhâ' lè-nyalè NU, jhâ' cermet ka NU, tako' jhubeng berarti. Sè nolaèn bukan pengurusnya, tapi pemiliknya. Dhâddhi pengurus NU ta' ollè bâjârân. Tapè mon niyatta ngabdi berjuang kaangghuy tabarruk kepada aulia, baik itu pengurus harian, lembaga, lajnah banom, cabang, MWC, ranting, kelompok anak ranting. Sèngko' ngaladhinè NU karna tello orè barokana aulia. Insyaallah, para tarètan, bâlessâna luar biasa. Èrassa'aghi moddhâ ongghu barokah. Ngaghâli non ghi, nèka sè palèng mabâ aulia nèka sittatu anfus, wali enam serangkai. Para hadirin hadirat sekalian, mèla dâri nèka non kaulâ bân ajunan pon rèpot sè dhâddhiyâ wali nèka rèpot. Karena memang proses untuk mendapatkan pangkat wali nèka ta' ghâmpang. Mèla dâri ka'dinto mungkin salah satu opsi napa sè èdhâbuwâghi sareng Rasulullah. È dhâlem sèttong hadis, para tarètan, "Ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, faqala, 'Ya Rasulullah, kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim?'" Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al mar'u ma'a man ahabba," muttafaqun alaih. Ada seorang sahabat menghadap kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian beliau bertanya, kepada Rasulullah, "Ghustè Kanjeng Nabi, kadhi ponapa mènabi bâdâ orèng, lakè' otabâ binè', senneng dâ' ka sèttong kalompo' kabulâna Allah sè terdiri dâri orèng soleh, auliya, tapè orèng ghellâ' ta' onèng apangghi, ta' onèng katemmo, kadhi ponapa, Kanjeng Nabi?" Kanjeng Nabi ajâwâb, "Bâ'-abâ'ân rè lagghu' èpakompol bi' orèng sè èkasennengngè, kèng ollè barokana." Ngaghâli non ghi, è kadhiyâ majlis è arè mangkèn nèka, malem ini, nèka kaulâ yakin moghâ-moghâ dhâddhi majlis cleaning service. Abersè'èn dhusa. Sabâb Rasulullah adhâbu, "Dzikrul anbiya ibadatun, wa dzikrus sholihin kaffaratun, wa dzikrul mauti shadaqatun, wa dzikrul qabri yuqarribukum minal jannah." Akhrajahud Dailami fi Musnadil Firdaus. Nga'-ngènga'è, nyarèta'aghi, menyebut-nyebut para nabbhi, nèka ollè pahalana ibâdâ, padâ bi' ibâdâ. Menyebut, memperingati, mengingat-ingat para auliya seperti malem mangkèn, nèka para tarètan, ghânjhârânna padâ bi' orèng asadhâka. Nga'-ngènga'è patè, nga'-ngènga'è bâli nèka kaffaratun, ngalebbur dhusa. Ca'na kaulâ cleaning service, kor dhusana jhâ' jâ-rajâ, mon sè jhâghurân ta' bisa. Mon ghun dhusa kènè', insyaallah para tarètan kor abhâreng bi' ijabana Allah. Nga'-ngènga'è patè nèka kaulâ bisa ngaollè rahmat dâri Allah, nga'-ngènga'è kobhurân, masemma' abâ' ka sowarghâ. Nèka dhâbuna Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Senneng ka ulama, senneng ka auliya, nèka pon bhâghus. Karna senneng ka auliya, senneng ka ulama, kaulâ bân ajunan ada harapan untuk mendapatkan barokah èlmona. Bhâghus, tapi belum cukup. Sebab dhâbuna Rasulullah, "Akrimul ulama, fa innahum warasatul anbiya, faman akramahum faqad akramallaha wa rasulah." Molja'aghi ulama, sebab ulama itu penerus para nabi. Barang siapa memuliakan ulama, berarti memuliakan Allah bân Rasul. Cuma yang masyarakat harus tahu, bârâmma carana memuliakan ulama-ulama kita. Pertama, tentunya memuliakan pribadinya, orèngnga. Baik waktu masih hidup atabâ saamponna sobung omor. Kalau masih hidup, kaulâ bân ajunan tawadhu, sopan kepada kiai-kiai dan guru-guru kita, karena nèka parèntana Rasulullah. Ngaghâli non ghi. Kalau sudah meninggal ulama-ulama kita, bagaimana cara memuliakan? Èngghi ka'ènto dengan berdoa, kirim doa dan tawassul. Beda du'a bi' kèrèm du'a, beda. Mon du'a, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu," doa. Kirim doa, tahlil, baca Yasin, baca surah-surah di Al-Quran, kemudian pahalanya kita kirimkan kepada guru-guru dan kiai-kiai kita. Nèka kèrèm doa. Tawassul. Tawassul bâdâ duwâ' macem, tawassul bil ashkhas, tawassul bil a'mal. Tawassul bil ashos, misalnya, kaulâ bân ajunan ziarah ka makam wali atau berdoa kepada, dâ' ka Allah, "Ya Allah, bi barokati Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, bi syafaati Rasulillah, moghâ-moghâ ana' abdhina sè ujian èparèngana lulus sareng ajunan, Ghustè." Tawassul bil ashos. Ajunan ziarah ka Wali Songo niat tawassul ka para bâli, tawassul bil ashos. Tawassul bil a'mal, nyombhâng ka madrasah, nyombhâng ka pesantren, nyombhâng dâ' kegiatan-kegiatan keagamaan, èkaniat, "Ya Allah, moghâ-moghâ kalabân amal abdhina, ana' abdhina sè sakola èparèngana lulus ujian, lulus sarjanana." Ana' abdhina sè hamil moghâ-moghâ ngalaèrraghi kalabân ghâmpang, ana' abdhina sè ta' andi' jhudhu moghâ-moghâ dhuli ollè jhudhu, sè lakè' ollè jhudhu soleha, sè binè' ollè jhudhu soleh, Ghustè. Nèka tawassul bil a'mal. Keempat-empatnya ikrom kalabân cara ghellâ' dipakai oleh ahli sunnah wal jamaah. Nah, ghâli non ghi, nèka sè pertama, cara memuliakan masyayikh, ulama-ulama kita. Nomor dua, kita memuliakan ilmunya. Dhâddhi, è sampèng memuliakan orèngnga, kaulâ bân ajunan kodhu ngalakonè ajhârân-ajhârân para ulama. Nèka sè kabânnya'an ca-kanca nèka bâk tebbir. Mon bâdâ kiyaè, mon bâdâ ulama, ngormat, kadhâng nyèyom tanang, tanangnga kiyaèna èlik-bâlik tagel kasèlèyo. Tapè palèmana HP-na kancana èghibâ. Ngaghâli non ghi, nèka berarti molja'aghi ulama, tapè ta' amolja'aghi èlmona. Èlmo pangataowan sè aropa ajhârân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomer tello', memuliakan thariqah, manhaj, cara berjuang para ulama-ulama kita. Ngaghâli non ghi, mon neng ka'dinto, èngghi ka'dinto Islam ala aqidah ahli sunnah wal jamaah. Nèka sakkennèn. Karna para tarètan, samangkèn bânnya' bânnè ghun prampok-prampok harta, tapè jhughân prampok-prampok akidah. Mèlana para hadirin hadirat sekalian, sopajâ generasi kita, putra-putri kita nèka salamet, bân orèng towa jhughân salamet, ajâgâ amanah Allah, jangan sampai anak-anak kita, putra-putri kita kosong dari dasar syariat agama, terutama akidah ahli sunnah wal jamaah. Mon bâdâ orèng seppo demi sayang cintanya kepada anak, abiayaè ana' sakola, dicarikan lembaga-lembaga pendidikan tingkat dasar sampai tingkat SLTP, SLTA-na neng lembaga-lembaga pendidikan favorit, mencari pendidikan-pendidikan tingkat tingginya di universitas-universitas ternama. Tapè loppa ana' tidak didasari agama. Orèng towa sè enga' nèka mèlo lècangnga, ta' mèlo nangghâna, no. Ghi' kènè' ta' èajhârin maca Qur'an kana'. Ta' èajhâri nolès Arab, èdhâlluwi nolès Latin bi' kursus bahasa Inggris. Maca Qur'an la'-colla' la ta' patè teppa'. Mon sampè' ana' nèka ta' ollè hidayah karna kasalahan orèng towa kaangghuy adidik ana', para tarètan. Pas ana' nèka ongghu ta' ollè hidayah, sobung omor, sobung omor ta' husnul khotimah. È bâkto ana' nèka lagghu' è ajunanna Allah, èmaso'aghi ka naraka, ta' endâ'. Nèka hadis, non, nèka bânnè carètana marmoyo marmati. Rasulullah bâdâ na'-kana' lakè' masih muda, èghiring bi' malaèkat dibawa ke pintu gerbang neraka. Begitu mau masuk, si pemuda ini jerit-jerit, "Ya Allah, saya sadar dan menyadari lamon abdhina èpamaso'a naraka karena saya waktu hidup di dunia dulu tidak melaksanakan perintah-Mu, tidak menjauhi larangan-Mu, Gusti. Pantes mon abdhina maso' naraka, tapè sabellun maso' naraka usul, Gusti, manabi èkèngèngaghi." Allah parènta malaèkat Jibril, "Turun, Jibril, tanya'aghi na'-kana' jiyâ, usul apa?" Bukan Allah tidak tahu, tapi hadis ini molang kaulâ bân ajunan. Malaèkat Jibril turun, "Stop, malaèkat. Engko' èberri' izin bi' Allah untuk bertanya ke anak muda ini apa yang mau diusulkan." "Apa, Cong, sè èusullaghi bâ'na?" "Èngghi, Malaèkat Jibril. Abdhina è dhunnya ta' ngalaksana'aghi parèntana aghâma, ta' ajhâuwi larangan aghâma, karna bi' eppa' lambâ' ta' èajhâri aghâma. Ta' èajhâri maca Qur'an, ta' èpaongghâ ka langghâr, ka masjid, ghun èpakursus bhâsa Inggris, bhâsa Jeppang ka'dinto, Malaèkat Jibril. Dhâddhi, mon abdhina èpamaso'a ka naraka, bapa' pamaso' kèya." Akhirnya dâ' remma orèng towana jhughân èpamaso' ka naraka, sèksana dua kali lipat ètèmbhâng bi' pottrana. Anapa? Karna partama dhibi'na ta' ajâgâ amanatta Allah. Nomer dua, dhibi' nèka ta' ngalaksana'aghi parèntana Allah. Hianat dâ' ka amanat Allah, bân ta' malaksana'aghi kawâjibhân orèng abâ'na sebagai bapa' dâ' ka ana'na. Èngghi ka'dinto mamella' ana' èlmo aghâma. Mèlana ca'na kaulâ para tarètan, mon bâdâ orèng towa niyatta sayang ghâtè ka ana', èbiayai, dhâng-kadhâng taghâr bhântèng tolang ajhuwâl bhârâng. Tapè ana' ta' lebbâs, ta' mella' aghâma, maka orèng towa nèka mèlo lècanga ta' mèlo nangkana. Tapi sebaliknya, kalau orang tua sudah berusaha mendidik anak, mendasari anak dengan ilmu pengetahuan agama, tapè ana' ghi' dâlmos, bânnè urusan orèng towa, nèka urusan hidayat. "Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha'." Innaka, sasaongghuna bâ'na Muhammad, ta' bisa jâ' aberri' hidayah dâ' ka orèng sè bâ'na cintaè, tapè Allah sè berhak aberri' hidayah. "May yahdillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah." Sapa orèng sè bi' Allah èkasokanè èberri' hidayat, maka orèng ghellâ' ollè hidayat. Mon bi' Allah dibiarkan orang itu tersesat, maka sobung sè bisa aberri' hidayat. Nah, mèlana ikhtiar kewajiban manossa, termasuk orang tua, kaangghuy ajâgâ amanah berupa pottra bân pottrè. Moghâ-moghâ sè rabu è malem mangkèn ollè barokana ashabil hol, saèngghâ rumah tangga pottra-pottrèna, omorra, amal ibadana, rejekkèna sarat kalabân barokah bân manfaat. Amin. Allahumma amin. Kèra kaulâ cokop saka'dinto, karna nèka pon pokol 9 lebbi 2 dâppa. Pokol 11. Kaulâ ta' langsung Palèman, karna langsung ka Sorbhâjâ. Sanèka nasib junior, bânnya' sè nyorowa para tarètan. Alhamdulillah, moghâ-moghâ para hadirin hadirat sekalian, napa sè dhâddhi pangaterro, napa sè dhâddhi hajhât bhâdhân kaulâ bân ajunan kalabân aghuna'aghi bâkto bân omor è dhâlem majlisil khair, è dhâlem malem mangkèn, dhâlem rangka ngakholèn para bâllina Allah, èkabullaghi sareng Allah, ètekkanè hajhâddhâ sareng Allah, baik hajat dunyawiyah maupun ukhrawiyah. Ala hadzihin niyah wa ala kulli niyatin sholihah bijahi wa bisirri wa bikaromatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina, wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma bihaqqi judika wa karamika wa rahmatikal wasi'ah, wa bihaqqi asma'ikal a'zam, wa bijahi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa bi barakati kulli waliyin wa waliyatin lillah min masyariqil ardi ila magharibiha, barriha wa bahriha, khususon Wali Songo, emba kaom 40 sè abâbât Indonesia, wa bi barakati jami'i masyaikhina wa syuyukhi masyaikhina, wa bi barakati jami'i auliyaillah al-maujudina wal maujudat fi hadzihil mantiqah, ahya'an wa amwatan, ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al fina wa la minna wa la ma'ana wa la alaina syaqiyan wa la mahruma. Allahumma ij'al hadzihil muhtadin ghaira dhallin wa la mudhillin wa la fatinin wa la maftunin, silman li auliyaik wa harban li a'daik. Allahumma inna nas'aluka sihhatan bit taqwa, wa tula umrina, wa husna amalina, wa rizqan la tu'adzibu alaina. Allahumma barik lana fi auladina, wa fi banatina, wa fi azwajina, wa fi dzurriyyatina, wa fi ahlina, wa fi ma a'taitana, wa fi ma razaqtana, ya khairar raziqin. Allahumma rzuqnal istiqamah wal karamah wal barakah wal afiyah ma'as salamah fi dunyana wa ukhrana, wa an tahfadzana min kaidil a'da wa minal bala wal waba wa min su'il fitani ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma rzuqna bi barakati ashabil khol. Allahumma rzuqna bi nafakhatihim wa asrarihim wa karamatihim fi umuri dinina wa dunyana wa ukhrana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Ij'al lana min amrina farajan wa makhraja. Rabbana, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.